Mak. Oi, aduh. Boleh ngecek-cek, Mak? Mengecek lah. Lain tak bangi, Mak? Ba ke bangi lo? Kan lai kecek nenek lo. Lai, Mak. Mengecek lah yuang. Kata orang, amak tu orang pandai. Yo ndak? Orang pandai ba lo. Orang pandai itu dukun mah. Mamak ko indak dukun doh. Ko tadanga dek si pakak tabulala mato si buto. Nan payah kita juo magai. Orang dukun indak mak, tapi orang minta ubek banyak. Iyo, tapi indak ka awak doh. Ka rumah sakit juga doktor. Iyolah mak, kabarnya mak tu orang santiang ya. Iyolah, kalau na itu baru bana tu. Amak ko santiang sagalo baso. Sagalo baso mamak bisa. Iyo bana mak. Iyolah. Baso Jepang. Jepang bisa. Baso Belando. Belando bisa. Baso Cino. Cino bisa. Baso Arab. Arab bisa loh. Iyo hebat mamak mah. Iyolah sultan. Alun tahu ang leh. Tapi ada pulo na neh mak. Apa tu? Ada na laya di Cino, kadang di Cino, tapi ndak pandai bahasa Cino. Kok itu sado orang lah tahu, itu takut taki zaman seisu mah. Nantu namanya panda. Yo, ya santiang mak takut taki ro ya. Iyalah. Baiko mak. Ko awak lihe, awak pandangi, awak patik-patik mamak ko semakin lama semakin tua se nampaknya. Iyolah yuang, dan awak ko baputa dalam hari dan tujuh. Dalam hari dan tujuh ke tujuh se, bahkan tak bertambah tua mamak dinyo. Lain namu mamak berubah. Berubah jadi Power Ranger maksud hang. Berubah penampilan, sebab kini ada alat yang lebih canggih. Dia sedang tren kini kok mak. Banyak artis-artis yang memakainya. Namu mamak memakainya. Alat alo tuh. Yo rancak lo terang mah. Alika mungkin karisiak kok menjadi daun kan. Nan karisiak yo ndak mungkin kau jadi daun dah mak. Tapi untuk merubah, menghilangkan keriput di muka mamak tu bisa tu. Kini ko alat ko sedang tren bana, sedang laku bana. Banyak artis nama makainya. Kalau nak percaya, carilah dia mamak di TV. Yo rancak lo ye. Kalau itu balilah mamak cek yo. Nak cuma cuba lo memakai biar nak tambah gagah mamak go. Nak tagilo-gilo lo mak pajarinyo. Tuan-tuan kan jadi artis lo mamak. Dek artis memakai kok mak tahu mamak bisa lo jadi artis. Modern lain tu Adik kan bali cuma cek yo. Jadilah kalau nak mu mamak memakainya, ambo baliin tak mak? Tunggu mak siko tadi. Jadilah mak tunggu siko. Aja mula-mula nak. Jadilah, jangan makan mamak. Tetap sama siko. Deh. Jadi, mak tunggu ang sampai tiba. Aku barangnya mak, namanya facial Nikita. Facial Nikita bisa merubah penampilan anda. Namanya kan facial Nikita. Facial Nikita. Iyo mak, facial Nikita. Abalo cara memakainya tu. Bekol awak tunjuk ke mak. Sebelum memakainya, barangku dipasang dulu. Sebab di dalamnya ada beberapa buah bagian. Jadi mak yo, cara memasangnya. Cara memasang facial Nikita ya. Pertama kita buka. Kita buka dulu. Kita dapatkan kacamata. Kacamata. Sudah tu kita dapatkan iko. Ya. Iko nikahnya. Kita pasang ya. Pasang serupa iko jadinya ya. Kita pasang. Kau dapatkan lubangnya ko. Ini lubangnya ya. Kita pasang, kita lepaskan lubangnya supaya ko menjadi modeko ya. Ya menjadi modekonya.
Ayo gagah pesil ni kita ko. Hilang keriput mamak ke sadurnya ya. Doi dia tampak cik lah. Sampai nak nampak orang lah. Pakai gagah mamak. Pesil nak kita. Pesil nak kita ko nampale rancak hilang keriput dia. Pesil kesihatan untuk kita kasadonyo. Dapat dibeli di toko-toko namanya dia kanyo. Pesil Nikita.